Okay, let's do the prayers now. I'll do. Yep. ॐ सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधितमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः हरिः ओम नमस्सर्वेभ्यः पुनरेकवारं। तर्हि सर्वेषाम् अस्माकं कक्षायां पुनरेकवारं स्वागतम्। गतसप्ताहे वयं न मिलितवन्तः, तर्हि सः समयः यः उपलब्धः अभवत् सः समयः सर्वे गृहपाठविषये यापयितवन्तः इति चिन्तयामि। तत् समयं तर्हि एतावत्पर्यन्तं कर्मणि प्रयोगः भावे प्रयोगः एतौ विषयौ अस्माभिः पठितौ भिन्नेषु लकारेषु। तर्हि तस्य विषये प्रश्नाः सन्ति चेत् चर्चयिष्यामः। गृहपाठम् इति सर्वैः कृतम् इति मन्ये। सन्ति वा प्रश्नाः? Yes, on page 156. So the third section, fifth sentence, Yanani Margena Agachan. So that is, it has to be converted to Karmani Vakya. So that should change to Yanaihi Margena Agachat. Is that correct? अस्तु, तर्हि think about it. Let's think about this. तर्हि अत्र अभ्यासः कः अस्ति? अत्र दत्तानि कर्तरि वाक्यानि कर्मणि वाक्यत्वेन परिवर्तयत। उदाहरणं ताः कथाम् अशृण्वन् ताभिः कथा अश्रूयत। तर्हि अस्माकं सोपानानि कानि सन्ति एतादृश अभ्यासस्य विषये इत्युक्ते क्रियापदं किमिति तु वयं चिन्तयितुं शक्नुमः। कर्तरि वाक्ये यत् कर्म अस्ति तत् कर्म कर्मणि वाक्ये प्रथमा विभक्त्याम् आगच्छति। तर्हि तस्य वचनं किम् इति चिन्तयामः। तदनुसारं क्रियापदस्य परिवर्तनं भवति इति प्रथमं सोपानं। तदनन्तरं कर्तरि वाक्ये यः कर्ता प्रथमा विभक्त्यां दृश्यते तस्य पदस्य कर्मणि प्रयोगे तृतीया विभक्तिः भवति इति सामान्य सोपानानि खलु। तर्हि यानानि मार्गेण अगच्छन् इति वाक्यं। तर्हि किमपि परिवर्तनं परिवर्तनं तु वयं कर्तुं शक्नुमः। तर्हि तस्मात् पूर्वम् एकवारं वाक्ये किं भवति इत्यस्य मनसि चिन्तनं कुर्वन्तु। इत्युक्ते अस्मिन् वाक्ये का क्रिया भवति, तस्याः क्रियायाः कर्ता कः, कर्म किम् इत्यस्य विषये मनसि एव एकवारं चिन्तनं कुर्वन्तु। परिवर्तनम् अनन्तरं कुर्वन्तु। तेन किं भवति, सिंटैक्टिकल कन्वर्षन् न भवति। तत्र वाक्ये साक्षात् किं भवति इति वयं यदि जानीमः तर्हि सौकर्यं भवति, सुलभता भवति। तर्हि अत्र प्रश्नान् प्रष्टुं शक्नुमः। यानानि मार्गेण अगच्छन्, तर्हि अत्र का क्रिया? अगच्छन्। गमनक्रिया। अगच्छन् इति क्रियापदम्। उत्तमं। तस्य लकारः कः? लङ्लकारः, भूतकालः। तर्हि भूतकालः गमनक्रिया, गम धातुः अगच्छन् इति दत्तं। तर्हि अगच्छन्, तर्हि कः प्रश्नः अत्र भवितुम् अर्हति? कः अगच्छन्? यानानि। तर्हि कर्ता कः?
यानानि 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 इत्युक्ते कारयानानि लोकयानानि vehicle, yeah. वेहिकल्स् Vehicles. किमपि भवितुं vehicles. शक्यते उत्तमं तर्हि यानानि इति कर्तृपदम् गम धातुः गम धातोः कर्म अस्ति वा न वा इति चिन्तयन्तु गम धातुः अकर्मकः सकर्मकः द्विकर्मकः किं वक्तुं शक्नुमः कः अभिप्रायः भवताम् सामान्यवाक्यानि चिन्तयन्तु खलु सामान्यतया किं वदामः अहं गच्छामि हा अहं गच्छामि वक्तुं अहं शक्नुमः गृहं गच्छामि अहं गृहं गच्छामि तदनन्तरम् अहं विद्यालयं गच्छामि किमपि भवितुमर्हति यथा पूर्वम् अस्माभिः दृष्टं धातुः सकर्मकः अस्ति चेत् तस्य धातोः सर्वेषु प्रयोगेषु कर्म भवति एव इति नास्ति स्पष्टं वा धातुः सकर्मकः अस्ति चेत् सर्वदा तस्य धातोः प्रयोगे कर्म भवतु एव इति नियमः नास्ति किन्तु यदि कर्म भवितुमर्हति तर्हि सः सकर्मकः यदि कर्म भवितुं नार्हति तर्हि सः अकर्मकः उदाहरणार्थं गम धातुः केवलम् अहं वदामि गच्छामि तदपि पर्याप्तं गृहात् बहिः गमनात् पूर्वम् अहं मम पुत्रं पुत्रीं भार्यां वा वक्तुं शक्नोमि खलु गच्छामि तत्र न कर्ता उक्तमस्ति न कर्म उक्तमस्ति किमपि उक्तं नास्ति किन्तु वाक्यं सम्पूर्णमस्ति सत्यं तर्हि अहं गच्छामि इत्यपि समीचीनं वाक्यम् अहं कार्यालयं गच्छामि इत्यपि समीचीनं वाक्यं किन्तु अहं कार्यालयं गच्छामि इत्यत्र गम धातोः कार्यालयपदं कर्मरूपेण तर्हि गम धातुः सकर्मकः स्पष्टं केवलम् अहं गच्छामि इति वक्तुं शक्नोमि इत्यस्मात् कारणात् गम धातुः अकर्मकः इति नास्ति किन्तु कार्यालयं गच्छामि इति अहं वक्तुं शक्नोमि अस्मिन् वाक्ये गम धातोः गच्छामि इति रूपस्य कार्यालयम् इति कर्मपदमस्ति तस्मात् कारणात् गम धातुः सकर्मकः इति वक्तुं शक्नोमि अयं विषयः स्पष्टः वा आम्। अकर्मकधातोः उदाहरणं पश्यन्तु हसति बालकः हसति तत्र कर्म स्थापयितुमेव न शक्नोमि कुत्र अकर्मक। हसति सर्वं वक्तुं शक्नोमि किन्तु कर्म स्थापयितुं न शक्नोमि तस्मात् कारणात् हस् धातुः अकर्मकः यथा डयते डयते इत्युक्ते फ्लाइस् Fly. खगः डयते दैट्स् इट् आकाशे डयते प्रातःकाले डयते किमपि वक्तुं शक्नोमि किन्तु कर्म नास्ति तर्हि तत्र डी धातुः अकर्मकः इति स्पष्टम् तर्हि अस्मिन् वाक्ये अगच्छन् इति क्रियापदं यानानि इति कर्तृपदं कर्मपदम् अस्ति वा न वा नास्ति अस्मिन् वाक्ये नास्ति अस्मिन् वाक्ये नास्ति हा केवलम् अस्मिन् वाक्ये नास्ति स्पष्टं तर्हि अत्र मार्गेण इति दत्तं मार्गेण इत्यस्य किं प्रयोजनम् अत्र तृतीया विभक्ति तृतीया विभक्ति सत्यं तर्हि कः अर्थः by the road हा करणरूपेण इति वक्तुं शक्नुमः करणमिति नास्ति किन्तु बाय द रोड तर्हि अत्र कर्मणि प्रयोगे परिवर्तनं कुर्मः चेत् अत्र साक्षात् किं वदामः कर्मपदं नास्ति एव यानैः मार्गेण आगच्छत् Agamyat. अगम्यत् I think yanani will remain the same, right? न न न न न कर्मणि प्रयोगे कर्मणि प्रयोगे यानी तृतीया होना चाहिए ना Nahi. हाँ तृतीया the yanani is a bahuvachan and it should change to tritiya which is yanaihi and then margena is not karma padam so it remains the same way and then करेक्ट agachyat is agachyat is the गच्छन् इत्यस्य स्थाने किं भवति अगम्यत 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 सत्यं गम्यते गम्यत अगम्यत
Tari here we are assuming some destination. Ekavachanam. If you assume Bahuvachana destination, then it will be a different form. But to simplify, you can assume, let's say Mandiram. Let's just assume Manani, Yanani, Margena, Mandiram, Agachan. Spashtam? Yanani, Margena, Mandiram, Agachan. Let's introduce Mandiram and take it out finally. Okay. So then what will it be? Mandiram Gamyate. Kaihi, Yanaihi. Kena, Margena. Tari Yanaihi, Margena, Mandiram, Agamyat. So now strike out Mandiram. What is left? Yanaihi, Margena, Agamyat. Correct. I think this was a tricky question. I think Gokul Mahoday's questions now are not straightforward. If it was simple, he would have done it. No. I don't know if this was intentional, by the way. Maybe they wanted Yanani Margam Agachan. Simple exercise would have been Yanani Margam Agachan. They went to the way or something like that. Or maybe they, I don't know. So anyway, so I think this was good for us. Astu. Uttamaha prashna. Anyah prashna? प्रक्रिया स्पष्टा खलु किमर्थम् अगम्यत भवति इति गम्यते इति कर्मणि प्रयोगः तस्य रूपम् आत्मनेपदरूपवत् भासते तस्य लङ्गलकार अगम्यत not अगम्यत अगम्यत यथा लब धातोः लभते लट्लकार रूपम् लङ्गलकार रूपम् अलभत तथैव अगम्यत उत्तमम् अगच्छत् इति लङ्गलकार रूपं कर्तरि प्रयोगः अगच्छत् तत्र अन्ते अकार नास्ति केवलं तकार एव किमर्थं परस्मैपदरूपम् अगच्छत् किन्तु कर्मणि सर्वदा आत्मनेपदवत् रूपाणि खलु तर्हि अगम्यत इति अन्यः प्रश्नः एतादृशं गृहपाठं कृपया कुर्वन्तु पुनरेकवारं वदामि तेन एतादृशाः प्रश्नाः भवन्ति प्रश्नाः न सन्ति चेत् मनसि विचाराः न जायन्ते चेत् साक्षात् ज्ञानमपि स्पष्टतया न भवति इत्यस्मात् कारणात् गृहपाठं कुर्वन्तु तथैव यथा भवद्भिः सम्भाषणस्य वर्गः आरम्भीकृतः तदपि कृपया कुर्वन्तु प्रश्नः अन्यः एकः प्रश्नः Yeah, go ahead. Yeah, that I was, yes, please go ahead. आप पूछ लीजिए गीरा जी आप पूछिए No, I wanted to remind you. So please go ahead. वो जो second last paragraph है in the story, the 1, 2, 3, third line. Shall I read it? Please. अद्य मया निश्चितं यत् वृक्षस्य कीदृशी वेदना जाता स्यात् इति मया ज्ञातव्यम् इति. So the last part, maya ज्ञातव्यम् इति, what form is it? ज्ञातव्यम्. Oh, sorry, ज्ञातव्यम्. ज्ञातव्यम्. ज्ञा का हिंदी में ज्ञा भी होता है, ज्ञातव्यम् pronunciation, but it's a combination of zakar and yakar. Ja, so pronounce in whatever way. Jnatavyam, jnatavyam. Jnatavyam is what form? That is the question, right? That is the chapter number 25. The following chapter, which we can try to touch upon today, is exactly about that. So, beautiful question. See, we're getting there. Good. Other question, but simply for the sake of short answer at the moment, jnatavyam ityukte to be known. Angla bhashayam. Should know. Kartavyam, karaniyam, tadrasham.
So I had a question. This is not in the book though, a different one. There is a word karayitvan. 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 You make somebody do some work. Correct. Correct. Right. Is there something similar for patadhatu? You Patayitvan. can't say patayitvan is Patayitvan. he's I took the class, right? I mean Patitavan. so patayitvan is I made somebody teach. Because Made somebody learn. karayitvan is I made somebody do the work, but is patayitvan the same thing? I made somebody learn. Yeah, Okay. Hang on. Pathan karne ka, right? I mean, like, I made others, my students. Patadhatuhu read patitavan part. is he studied. Patayitvan is he made somebody. I mean, he taught somebody. But Patayitvan. So aham what? When I say aham patayitvan, I taught somebody something. But I want to say I made somebody teach my son, maybe. Yeah. I made somebody teach. So karayitvan is exactly that, isn't it? I made somebody do something. Made somebody teach. So this is double. Yeah. Nijanta. I think you need to use a different word like shiksha or something, because pat is learn, and to make learn is, so it's an implied meaning, right? Pataya. Patayitvan. Ek nivisham. So Patayitvan form is correct, right? If we generally, I had a slight doubt. Bear with me for a moment. Patatvanich. Kaksham Patayitva is okay. Twice there's a Patayitvan should also be there. But what you're asking is, I made someone teach. That's Yeah. Interesting. I'll have to think about it. Okay. No problem. Good question. संजय जी एक और क्वेश्चन है, जैसे अष्टाध्यायी is धातु part, right? Is there some app which has all the vibhaktis? Sorry, yes, all the vibhaktis. Like Shabd Manjari has, but it doesn't have all of them. Vibhaktis, na? Isme bhi Ashtadhyayi is starting to introduce it. If you see here, Atraiva Pashyanto Ashtadhyayam. Ashtadhyayam eva. Atra Sutrapaṭha Dhatupaṭu asti kintu atra Shabdapaṭah api asti. Shabdapaṭah ityatra Shabdaha santi. Sanjay ji, are you sharing your screen? I thought I was. No. Oh, your screen You're just sharing seeing is blank. paused. Okay. We're seeing the mountains. Okay. Idanim kim drishyate? Yes, now now we can see. Pashan. तर्हि अत्रैव अष्टाध्यायी.com मध्ये सूत्रपाठः धातुपाठः इति मार्गद्वयं प्रथमे पुटे एव अस्ति। तथैव अत्र मेन्यू मध्ये शब्दपाठः इति किञ्चित् अस्ति। दृश्यते वा? अत्र गत्वा अत्र शब्दानां ये भिन्नाः प्रकाराः सन्ति, अकारान्त पुल्लिङ्ग राम, अकारान्त पुल्लिङ्ग रामवत्। तर्हि रामशब्दस्य अत्र रूपाणि सन्ति। तर्हि एकवारं कः अपि शब्दः रामवत् अस्ति इति वयं जानीमः चेत् अत्र आगत्य द्रष्टुं शक्नुमः। अकारान्तपुल्लिङ्ग नास्ति, कश्चन शब्दः उदाहरणार्थम् इकारान्तपुल्लिङ्ग अस्ति, हरिवत्। So the common examples are here for sure. हरि इत्यस्य उदाहरणानि अत्रैव सन्ति। न केवलं रूपाणि भवन्तः इच्छन्ति चेत् कथं तस्य उत्पत्तिः व्युत्पत्तिः जाता इत्यपि अस्ति, तस्य विषये इदानीमेव चिन्ता मास्तु।
There is another website, sanskritabhyas.in, that has it. Okay. You go there, Namapadani, Rupani Namapadani, and then you type in what you want. It shows you the vibhaktis. Okay. Share kurantu WhatsApp ade. There are a lot of good websites. There's another one I sometimes go is tools. Most likely this one. No. University of Hyderabad has done some really good work. Samsadhani. This one is also good. But you need to get used to this one a little bit. Atra शब्दकोशाः तु सन्ति एव, तथैव टूल्स् मध्ये सन्धिविच्छेदिका, पदविश्लेषिका इति बहु किञ्चित् अस्ति. यत् नामरूपनिष्पादिका, नौन् जनरेटर्. अत्र गत्वा यदि अहं वदामि राम इति प्रातिपदिकम् अस्ति इति अहं जानामि. पुल्लिङ्ग प्रातिपदिकम् अस्ति चेत् रूपाणि दर्शताम्. अत्र आगच्छति. दृश्यते वा? Yeah. So this is also a good site. WhatsApp मध्ये अपि share कृतवान्. Here, but you have to know, like if I say Rama and Strilinga padam iti vadami chet nasti kimapi. Spashtam? Pratipadikam kim tasya lingah kah iti vayam janimah chet atra बहु सुलभतया वयं प्रष्टुं शक्नुमः. न केवलं राम, यदि अहं चिन्तयामि रघुराम, एतादृशं कुत्रापि न दृश्यते. रघुराम इत्यस्य किम् इति अहं यदि चिन्तयामि, द्रक्ष्यामः अस्ति वा न वा. ममापि किं राम इत्यस्य उक्तं. So Ramavata. Ramavata. Something is done, some analysis. So these guys have done a lot of research. University of Hyderabad. Sandhi Vichedika, for example. Sandhi, let's say Pratyaksha, Sama, Padacheda. Let's say normal Pratyaksha example. Pratyaksha is Samastapadam. Samastapadam. So I think Samasa Cheda will have to do with Samasta. Pratyaksha. See? So if you want to do Padacheda, so for example, I'm doing Gacchannasmi. Gacchannasmi. Okay, let's see. Gacchannasmi is Gacchan Asmi, but because of the Samasta Padam Sandhi, the Nakara Dvitvam Bhavati. Gacchannasmi iti Bhavati. We didn't catch it. So sometimes a little bit hit and miss, but good websites. Encoding table, Padacheda. Ubhayorapi karke dekhiye. Maybe this is doing Samasa Sandhi of only Kradanta Padani. I don't know. So there will be limitations, but this is another website. Swastadhyay.com मध्ये पश्यन्तु, अत्र पश्यन्तु. अन्यः प्रश्नः? नो चेत् अग्रे सरेम? अग्रिमः अध्यायः अस्ति. I have one question regarding the Pratipadikam of Audyantah. It's on page number 154. अत्रैव अस्ति वा अस्माकं पुस्तके?
Last second line of from the bottom. 154 भवद्भिः उत्तराणि औद्यन्त हा अत्र Is that danta? न न न औ कदा भवति इत्युक्ते औद्यन्त उत उद्यते Or out. Udan something to So Udan. it means, what does it mean? First to last? Complete? the meaning of audyanta Uh-huh. अत्र That's what I भवद्भिः got. what was your guess? No, I looked up and it says from first to last. That is Means everything. adyanta adyanta adi This anta is not- adyanta, that is different. आद्यन्तवन्तः कौन्तेय न तेषु रमते बुधः इति भगवद्गीतायामपि अस्ति तत्र आदि बिगिनिंग अन्त एंड आदि अन्त समास्त सन्धिं भूत्वा आद्यन्त, that is different. Here this is क्रियापदं खलु. अत्र क्रियापदं कर्मणि लङ्गलकार क्रियापदम् औद्यन्त. तर्हि अत्र रिवर्स् इंजिनियरिंग कुर्मः चेत् अत्र लङ्गलकारस्य अकार आगच्छति, अकार ऊकार मिलित्वा औ भवति खलु. अकार Udanta. if we do some reverse engineering here, एक निमिषम्. औद्यन्त इति दत्तम् अत्र. दृश्यते वा मम स्क्रीन्? तर्हि अत्र फॉन्ट एकवारम्. अकार किं मिलित्वा अत्र लङ्गलकार अस्ति इत्यपि वयं जानीमः. तर्हि उकारः. हा ऊकारः. Oh, then ud. औ will be ओकार. ओकार औ will form वृद्धि खलु. अत्र वृद्धि संधिं वृद्धि संधि कदा भवति पश्यति वा कोऽपि? औच् वृद्धि संधिः. एक मिनिट. वृद्धि संधिः आ ए ऐ आ का ए ऐ से मेल होने पर ऐ का औ से मेल होने पर औ हो जाता है. वंदना जी हिंदी भाषायां. So when it is mixed with o then it becomes au. Just to be clear, so that o or au. This becomes au. Okay. So this is the sandhi niyama. Are you following this one? Yeah. Yes. So if this be the case, now here audyanta is there. So a possibility is akara for langa lakara. Then this could be odyanta, or it will be audyanta. Both are possible before we apply, right? So let's take this one, odyanta, as example. So if odyanta is the langa lakara, what would be its lat lakara, karmani? Udati? No.
It will be or ekavachana if you pick udyate khalo. If that is the case, then oda would be the dhatu yakara plus te. This will be your prakriya. Yatha gamyate udyate. Udyate. This process you are So this following. is karmani prayog, right? Karmani prayoga, Right, that is right. clear, right? Our example is Yes. in karmani prayoga. The bahuvachan is also there. So to simplify, let's take audyata, because that pattern we know. Correct. So let's take ekavachana just for our analysis. Odyata. If audyata is there, then let's say because of langalakara, odyata. If odyata is there, then latlakara will be odyate. Kevalam odyate. Odyate is there, then we know yakara and te comes. So od might be the dhatu. That's one. So what does od mean? Look up. It's possible that it's about reading. In fact, I'll be pleasantly surprised if this is the case, because I'll tell you shortly. Let's verify. Odati. Okay, so sometimes what happens is, let's see, Uda. Is not there. Then let's say Audyata. Okay, so I think this needs a little more research on my end. Okay, but this is what how I would research if something unknown came in front of us. Directly Audyanta, if you search, there is one here, reference. Ang, okay. Vada Vaktayam. Oh, Vada. It's so it shows Vada. So what happened here Speaks, is, right? okay. So here multiple things that happen. See, Ang is like agachati. Okay, so gam dhato ho. So here, I think they did a lot of processing. Was this your website, Sanskrit Abhyasa, Google Mohdaya? Sanskritabhyasa.in. Yes. There you go, wonderful. So what they are saying is, vada dhatuhu ang upasargaha. This is passive voice atmanepada, that's okay. It will become odyate. Okay. And that is okay, because what happens is vada dhatu, this vakara becomes ukara in many processing. That we have seen, like udyate. So odyate will be latlakara rupam. Now its karmani prayoga will be odyate eva, because there's already an yakara here. Okay, this is already karmani. Sorry, this is karmani. Passive voice. This is karmani. Vada dhatuhu ang upasarga sa a u oda karmani yakara te odyate. Okay, now its langa lakara will be audyata here, because then you will get the akara before odyate. That will become au. And audyata and audyanta will be its plural form. So in total, what's happening over here is, okay. So akara for langalakara. Ang is for the upasarga like agachati over there. For vada dhatuhu, it became ud over here. And then for langalakara, bahuvachana, it became like this. Okay. So this au becomes o first of all. O, and Anga, then right? Anga is there, but that gakara gets dropped. That is only for annotation.
Even like Right. agachati, you don't have the ga. That ang, that ga doesn't remain. Okay. Right, sir. So ao becomes o, o becomes au, audyanta. So it's basically about vada dhatu. Dhatu is vada, vadavachayam. So what does the meaning? I think this means repetition, probably. Punarvadati. See, vada is gachati, agachati. General pattern, it's not always the rule. Vadati tasya a upasargena prativadati iti rupam artha bhavet. Arthasya vishyapi asito atra. I think only forms are given. But that's my closest guess over here is to repeat back. And if you look at the sentence, what does it say? Uttarani. Bhavadbihi Uttarani uttarani audyanta. Means you should say or repeat back or something of that nature. But it's about vad dhatu. Tantrani Thank you. lataha adyate. Okay. Good, good. Our questions are getting much, much better. Anyah? Saremavagre? तर्हि अग्रिमः अन्तिमः अध्यायः कर्मणि भावे प्रयोगस्य विषये अस्ति लिङ्गलकारस्य विषये तत्र पठामः एकवारं तदनन्तरं स्पष्टता भवति तर्हि गिरा महोदय पठतु प्रथमं 4 वाक्यानि पठन्तु दृश्यते वा अत्र पठतु आरम्भं करोतु अस्माभिः साहाय्यं क्रियेत एतत् सम्भाषणम् उच्चैः पठत गणेशः अयि भोः अत्र सन्ति वा भवन्तः बहुकालात् आरभ्य अन्विष्यामि भवद्भिः अत्र भूयेत् इति न उहितं मया नरेशः अहो गणेश कदा देहलीम् आगतः भवान् गणेशः अद्य प्रातः एव माला गणेशः किमर्थम् अस्मान् अन्विष्यति गीता मया कथं वा ज्ञायेत् त्वमेव पृच्छतु ज्ञायेत त्वमेव पृच्छतु तमेव पृच्छतु तर्हि एतावत्पर्यन्तं किं जायते कथायां कश्चन गणेशः नरेशः माता गीता माला गीता इति एते जनाः अत्र गणेशः किं वदति अयि भोः अत्र सन्ति वा भवन्तः बहुकालादारभ्य अन्विष्यामि इत्युक्ते looking searching सत्यं सर्चिंग अन्विष्यामि बहुकालादारभ्य अन्विष्यामि भवद्भिः अत्र भूयेत इति न ऊहितं मया ऊहा इत्युक्ते guess न ऊहितं मया ऊहितं is guess work done by me भवद्भिः अत्र भूयेत इति वाक्यं किं भवति अत्र अर्थः कः आङ्ग्लभाषायां वदतु you all are living here you all might be here iti na uhitam maya you all might be here so I mean living is assumed there so the atra kaschana ganeshah अन्वेषणं करोति अत्र आगत्य सः पश्यन्ति सर्वे जनाः अत्र एव सन्ति तर्हि विस्मयेन सः वदति ओहो सर्वे अत्र एव सन्ति इति अहं न चिन्तितवान् भवद्भिः अत्र भूयेत इति न ऊहितं मया so आङ्ग्लभाषायां translation
यत् मया उक्तम् अस्ति तत् साक्षात् नास्ति। भवद्भिः अत्र भूयेत, अत्र कर्मणि प्रयोगः अस्ति, कर्तरि नास्ति। भवद्भिः अत्र भूयेत, भूयेत कीदृशं रूपम्? अत्र यकारः अस्ति, भूयते, भवति भूयते, कर्मणि प्रयोगः। तस्य लिङ्गलकारः संभावनार्थे। लिङ्गलकारस्य प्रयोगः कदा भवति? विध्यर्थे संभावनार्थे इति वयं जानीमः खलु। संभावनार्थे इत्युक्ते भवितुम् अर्हति, वर्षा आगच्छेत् तथा। तर्हि भूयेत, भवद्भिः अत्र भूयेत, भूयते भूयेत संभावनार्थे। कैः? भवद्भिः। तर्हि अस्य कर्तरि प्रयोगं कथं भवितुम् अर्हति? भवति इत्यस्य लिङ्गलकाररूपं किं? विधिलिङ्गं बहुवचनं भवन्तां खलु। भवति भवन्ताम् इत्येव। भूधातु एव अत्रैव अस्ति। क्षम्यतां, भवेयुः, भवेत् भवेतां, भवेयुः, भवेयुः भवति, न भवन्ताम्। वर्षा भवेत्, अद्य वर्षा भवेत् इत्युक्ते टुडे रेन माइट हैपन। भवेयुः इत्युक्ते लाइक फॉर एग्जांपल कक्षायां छात्राः भवेयुः, देयर मे बी स्टूडेंट्स इन द क्लास। लाइक अत्र वेबएक्स मध्ये कश्चन जनाः भवेयुः, वी डोंट नो टाइप्स। सत्यं? तर्हि एतत् कर्तरि प्रयोगः। कर्मणि प्रयोगे कथं भवति? भवेत्, बहुवचने न भवेत्, भूयेत, अत्र भूयेरन्। स्मरन्ति वा कश्चन लवधातोः? यदि अत्र लवधातु अस्ति भू इत्यस्य स्थाने, तर्हि कथं भवति रूपाणि? अत्र लभेत, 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 अत्र बहुवचने आत्मनेपदी लभेयुः, लभेयुः। न न न न, युः इति केवलं परस्मैपदी। परस्मैपदी आत्मनेपदी रन् आगच्छति, लभेरन्। और विधिलिंग? हाँ, विधिलिंग, लभेरन् लभेरन् बहुवचने। This is like one of the main distinctive characteristic between Atmane Parasmepadi is Vidilinga Bahuvachana. Yuhu is for Parasmai, Ran is for Atmane. This you can make a mental note. This will never come for Parasmai and Yuhu will never come for Atmane. Okay. So Bhudhato kim bhavati? Bhuyeta, Bhuyeran. Ekvachana Bahuvachana. द्विवचने मध्ये या या इति अस्ति आत्मनेपदस्य, तस्य चिन्ता मास्ति इदानीमेव। तर्हि अत्र कथायां किं भवति? भवद्भिः अत्र भूयेत। तर्हि वचनं किम् अस्य? बहुवचन। न, भूयेरन् इस् बहुवचन खलु। भूयेत एकवचन, भूयेत एकवचनं। हाँ, किमर्थम् एकवचनम् अत्र? यद्यपि अत्र भवद्भिः, अत्र कर्म किमस्ति? अस्ति वा कर्म भूधातोः? कर्म नास्ति, हाँ, कर्म नास्ति, कर्म नास्ति। कर्म सत्यम्, अकर्मकः अयं धातुः, भूधातुः अकर्मकः। तस्मात् कारणात् भूयेत इति भावे प्रयोगः, एकवचनरूपम्। स्पष्टं? भवद्भिः अत्र भूयेत। तर्हि कर्तरि अस्य प्रयोग would be किं भवति? भवन्तः अत्र भवति, भवेयुः, भवेयुः। यदि अहं वदामि भवन्तः अत्र भवन्ति, कः अर्थः तस्य? You are there. You are all here. You are all here. You all might be here. कथं वदामि?
भवेयुः। केवलम् एतद् वदामि, भवन्तः अत्र भवन्ति। कः अर्थः? All of you are here. हाँ, यदि संभावना वक्तुम् इच्छामि, you all might be here. भवन्तः अत्र भवेयुः। भवेयुः। स्पष्टम्? Hmm. तर्हि अत्र कर्तरि So- कर्मणि प्रयोगे वदतु। No, go ahead. I'll ask later. हाँ, And- कर्मणि and प्रयोगे because अत्र it's bhave, हाँ, so it becomes ekavachanam because of bhave. एकवचनं। सत्यं। तर्हि धातु भू धातु भूयते इति लट्लकाररूपं वर्तमानकाल कर्मणि, तस्य विधिलिङ्ग भूयेत। तर्हि भवन्तः इत्यस्य स्थाने तस्य तृतीया विभक्ति एकवचनं बहुवचनं भवद्भिः, अत्र यथापूर्वम्। So these are some advanced usages. Don't get overwhelmed. I think from here onwards it will So- now plat you down. This is probably the peak of this book. So if Yeah. there is a ekvachan, then we can also say bhavata atra. हाँ, एकवचने किं भवति? अत्र भवन्त इत्यस्य स्थाने Bhavata भवान् अत्र भवति। bhavati. हाँ, तर्हि भवान् संभावनार्थे विधिलिङ्गलकारः भवान् अत्र भवेत् खलु? Right. कर्मणि भवता अत्र भूयेत। Atra bhuyet. भूयते यथा पूर्वं। किमर्थम्? अकर्मकधातुः भावे प्रयोगे तस्य सर्वदा नित्य एकवचनम्। उत्तमम्। तदनन्तरम् अग्रे किं भवति? नरेश वदति, अहो गणेश कदा देहलीम् आगतः भवान्? गणेशमेव पृच्छति। गणेशः वदति, अद्य प्रातः एव। माला वदति, गणेश किमर्थम् अस्मान् अन्विष्यति? अत्र I think this is my mistake. There is no karmani prayoga here. This is latlakara rupam. अग्रिमे वाक्ये गीता वदति, मया कथं वा ज्ञायेत तमेव पृच्छतु। ज्ञायेत, मया कथं वा ज्ञायेत। ज्ञा धातुः कर्मणि प्रयोगः लङ्गलकारः एकवचन रूपम्। अत्र कर्मपदं नास्ति, तर्हि कर्मणि एकवचनं भावेति नास्ति। ज्ञाधातुः सकर्मकधातुः। जानाति, अहं जानामि। अहं जानामि, right? Yeah. अहं जानामि कर्तरि लट्लकार। कर्तरि लट्लकार, yeah. कर्तरि लिङ्गलकार किं भवति? I may know. किं भवति? Maya jnayeta. No, but that is karmani. Think about yeah. this one. Let's do this. Aham janami. If this is the case, tasya vidhilingalakara kim? Jnadhatoho. Jnayet. So what is the difference then between vidhi and this lingalakara? They both sambhavana. Same. Vidhilinga is linga. Linga lakara is, in short, it is called as linga here. Linga has another form, but when we say linga in our books, it is vidhilinga. This ashira linga is another form which we rarely study, but for our purposes, linga vidhilinga are one and the same. So atra kim bhavati? Aham. No, nyayata na bhavati. No. But this is uttama purusha. Aham. This will be jnayeta. Prayah jnaye. Janita or janiyat or something. Ashtadhyayi says parasmaipadi. Janiyam. Jani. Yeah, janiyam or janiya. Parasmaipadam is janiyam and atmanepadam is janiya. The parasmay will be janiyam. Janiyam.
Sorry, this is a little more involved. This is different group altogether. So I think there janiyam ya dhatuhu avabodhane. Let's search for janati. That's easier. It says sakarmaka. So Correct. The Vidilinga lakara will be now rarely comes here. Janiyat, janiyam. So this is ninth gana. It has a little different prakriya. Okay. But so this is atmane that we can skip for a moment. Even parasmaipadi like janati we know. Janami, aham janami, aham janiyam. Bhagavad Gita masti vijaniyam. अस्माकं तर्हि अत्र किं भवति कर्मणि प्रयोगे एतादृश किमपि परिवर्तनं नास्ति यः धातुः साक्षात् तदेव तिष्ठति तदनन्तरं यकारः आगच्छति ज्ञायते इति एकवचन लट्लकार कर्मणि तस्य विधिलिङ्ग ज्ञायेत एतत् स्पष्टं तर्हि अहं कथं वा जानीयाम् इति कर्तरि अहं कथं वा जानीयाम् इति कर्तरि तस्यैव कर्मणि मया कथं वा ज्ञायेत. How will it be known by me? How would I know is normal. How would it be known to me or known by me? Not to me, known by me. That is karmani. Tameva prachatu. Spashtam etavat? Tari is it etadash. pra or pro? Pro. Prachatu. Pro. Right? Pro. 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 There is a trailing ra after pa. Pro. Pro. Prachatu. But it's not a ra. It's ru. Rishika ru. Rishi. When we say Rishi, it's not Rashi, it's not Rushi, it's Ru. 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 See, this is. I think our children should go to Sanskrit. This is different. This is different. This is different. Correct? This is Rashi. Yes. This is Rushi. This is Ru. Ra, ra, ri, ri, Ru. Rushi. And it's neither Rishi. Yes. Not this is just like most of us when they enroll our children, they do this. This is also not there. Rishi, Ri. This is Ra, ra, ri, ri, Ru, Ri. This is Ru. The tongue is going upward. Rutu Rashanam Talu. Ta. Say, try saying ta, takara. Ta, ta, da, da, na. Ta, tarbuz ka ta hai na. Ta, ta, da, da, na. So when we say that, whatever is the position of the tongue, keep the same and say ru. Ta, ta, da, da, na, ru. That tongue position is this ru. Okay, that ru. Now what happens is when we add pa, pru, this form, this is a combination of pakara and correct? This is the combination here. So here pronunciation, the main difference is between this and this since the topic came. Here it is these three. Right. So in pro there are three syllables, three letters. Pra. In pra there is pa, ra, pra. All these came once. Sanyukta varna. So this is Sanyukta varna because there are two. This is a compound letter because there are more than one consonants. This is not Sanyukta varna. This is simple one. Here it is pa and ru. The specialty of this pronunciation is this pronunciation of ru slightly trails pa. It doesn't come with ru. Pru. Pruchati. So the ra you will hear the re slightly after pa. Pruchati. Because if you
pronounce this R along with P, it will get closer to this or this. Are you following? If I, it will be Pri. Yes. Prichati, that will be this. Prachati will be this. The only way to pronounce this is P sound comes first and the sound of Ri as in Rishi, that is slightly trailing. Prachati. Prachati. You'll see the Pr. Prachati. Prachati. आज प्रैक्टिस कीजिए एक रूम में बैठ के. अस्तु. स्पष्टं तर्हि? Nyayata. So I think everything else is slightly similar. If we now look at just the form, Shakyeta, Shak dhatu, Shaknoti. Shak dhatu, Lat lakar, Prathama Purusha Ekavachanam, no comes in between. Shaknoti. That is different process. But when Karmani Prayog happens, none of that complication comes in place. Shak dhatu, Yakara, Shakyate iti Lat lakara Karmani Ekavachanam. Tasya vidilanga shakyeta. So karmani is actually very, very simple compared to kartari. Kartari prayog has all those variants based on which gana that dhatu is. There is a vikarana pratyaya, something comes in the middle. Like patha becomes pathati, but shak becomes shaknoti. There's a no that comes in. Jna becomes janati. Right? Jna becomes ja and then as another na comes in and it becomes janati. But karmani jnayate, shakyate, pathyate, no difference at all. Everywhere sakshat dhatu, tadanantaram yakarah, tadanantaram lakaranugudam antimah pratyayah. Spashtam? Shakyeta, bhuyata, angi, kriyeta. The angi is like some form. There are some transformations here also, but minimal. Like diyeta, this is da dhatu. Da dhatu becomes diyeta. Diyate, diyeta. Tatheva chalyate, chalayati. This is chalayati, chalyeta. Chal dhatu. Na chal dhatu, chal. Why? Because he's driving. He's not walking. If somebody is driving, its karmani will be chalyeta. So in that case, pathayati means He's teaching. Patati, pathayati, pathyeta. Adhyapaka, adhyapakaihi pathaha pathyeta. Pathyeta. Adhyapakena, if there's a single one, adhyapakena, since we adhyapakena patha. Patha is okay, or you want to get something else? Otherwise, there'll be too much patha dhatu. Let's skip it. Pathyeta. So this is karmani vidilinga. Satyam? Sambhavana. Lesson might be taught by the teacher. Lesson may be taught by the teacher. Sambhavana. So asya lat lakara rupam. Lesson is taught by the teacher. Adhyapakah patham. No. Karmani eva. Karmani. Pathyate. Adhyapakena Pathyate. Pathyate. Lesson is taught by the teacher. Clear? Vidilinga, we just saw it. So is kartari karotuna? Pathyate. Pathyeta. Kartari prayoga. Adhyapakah patham pathayati. But that's lat lakara. Vidhi. Adhyapakah patham. Pathayati is what form? Lat lakara. There is no sambhavana there. Sambhavana artha pathayet. Pathyet. Pathayet. Pathayet. This so there. Yakara. Pathayet. Spashtam?
Again, this is, I think, as complex as it can be in this class. Here onwards, I think we are getting into Tavyat, Aniyar, Pratyaya, Shatra, Shanacha, and we'll wrap it up. So other forms are, special ones are like di, da dhatu. Da dhatu किं भवति? लट्लकार रूपम् एकवारं वदतु. अहं वदामि. धनिकः भिक्षुकं धनं ददाति. ददाति. अस्य कर्मणि करोतु. धनिकेन. Let's just pick this one. एक करो. हाँ. धनिकेन. धनिकेन. धनं. धनम. अत्र कः धातु? दा धातु करो. धातु दा अन्तर्य अनन्तरं ते इति अस्माकं प्रक्रिया अस्ति. केवलं किं भवति अत्र? आकारस्य इकार भवति. दीयते. दीयते. All akaranta dhatu becomes ikaranta in karmani. Simple rule. Ga dhatu giyate. Pa dhatu piyate. Piyate. Okay. Diyate. Sambhavanartham. Diyeta. Sambhavanartham. Karmani. Dhanikah asti kintu dhanam diyate. Na janami. संभावना अस्ति. अस्तु. तथैव अत्र अन्यत् किमस्ति? क्षम्यताम्. Lost it. दृश्येत. दृश्य धातु पश्यति लट् लकार रूपे कर्तरि. कर्मणि प्रयोगे धातु यथा अस्ति तथैव तिष्ठति. प्रायः सर्वत्र. दृश्येत. दृश्यते लट् लकार कर्मणि. दृश्येत. दृश्येत. दृ दृश्य ए त दृश्येत. प्रोनाउंसिएशन. दृश्येत त दृश्येत. स्पष्टम्? अस्तु. I don't think प्राप्येरन् अत्र किं भवति? प्राप्नोति. हाँ, अत्र बहुवचन रूपं. बहुवचनं. प्राप्येरन्. आप धातुः प्रउपसर्गः. आप धातुः प्रउपसर्गः. प्राप्यते. तस्य प्राप्येरन्. प्राप्येत एकवचनं. प्राप्येरन् बहुवचनम्. अनुभूयेरन्. अनुभूयेरन्. यथा भूयेत तथैव भूयेरन्. अनु इति उपसर्गः. भूधातु एव. सः एव धातु. भूधातु. अनुभवति. भवति अनुभवति. तस्य कर्मणि आत्मनेपदी रूपे. हाँ, कर्मणि विधिलिङ्ग बहुवचनं. किमर्थं? कष्टानि इति कर्मपदमस्ति. अत्र पश्यन्तु. भूधातु अकर्मकः किन्तु अनु उपसर्गयुक्त भूधातुः सकर्मकः. सः भवति. सः कष्टम् अनुभवति. भेदः स्पष्टं वा? सः भवति तत्र कर्म नास्ति. सः भवति. ही इज. सः कष्टम् अनुभवति. सः एव धातुः. अनु उपसर्गः सकर्मकः. अनुभवति. किमपि अनुभवति खलु. अनुभवस्य विषयः अस्ति. किञ्चित् कर्म अस्ति. तदपि अस्माभिः चिन्तनीयम्. अस्तु तर्हि समयः जातः. स्थगयामः वा अत्र? तर्हि एतत् तदनन्तरं केवलम् अध्यायत्रयम् एव अवशिष्यते इति मन्ये. Next Saturday, are we meeting or what did we decide? I think we said we'll finish it and then take a break or then rethink. Yes, I think it is a good idea. Yeah, we can finish and take a break. Then take a break or rethink. Okay, sure. So next Saturday should generally be okay for me as well. We're in the process of moving, so bear with us. Once in a while, we might have to cancel a class here and there. तर्हि अत्र अन्तिमं प्रार्थनां कुर्मः. आरम्भम्.
ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरिः ॐ। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ॐ। हरि ओम नमः सर्वेभ्यः। धन्यवाद। पुनर्मिलामः। धन्यवाद। धन्यवाद।